Hola, buenos días. Antes que nada, ¿ustedes saben cuántos litros de agua se contaminan con un solo litro de aceite? Bueno, acaso si ustedes no lo sabían, la respuesta vendría siendo 40.000 litros de agua. La problemática que encontramos es que el manejo inadecuado del aceite usado presenta varios conflictos que afectan tanto el medio ambiente como la salud pública y la infraestructura. En oportunidad de negocio, el iniciar esta empresa puede no solo generar ingresos, sino también contribuir positivamente al medio ambiente. Convertir el aceite usado en un producto ayuda a reducir la cantidad de desechos y prevenir la contaminación. A través de nuestra oportunidad de negocio, nuestros principales clientes son restaurantes, personas naturales y locales comerciales. Nuestra solución fue crear, a base de la problemática del aceite usado, un producto innovador que ayuda a reducir la mayor contaminación ambiental. Al encontrar esta solución, hemos creado el emprendimiento Fogata, el cual se dedica a la realización de una variedad de productos de velas que son a base de aceite reutilizado. Acá, como podemos ver, tenemos velas desde la más común hasta las velas infinitas, las cuales son 70% agua y 30% aceite, el cual podría ir rellenando el cliente desde su casa. Bueno, los beneficios de nuestro proyecto son la reducción de la contaminación, el ahorro de recursos, la sostenibilidad ambiental y la alta calidad y seguridad. Nuestro principal objetivo en este trabajo es el agua limpia y pura. Este objetivo se basa en que el agua sea libre de impurezas y accesible para todo el mundo, para que no haya mucha más contaminación en el mundo que nosotros vivimos. Bueno, gracias por ver el video y los dejamos cordialmente invitados a vernos a través de nuestras plataformas como TikTok e Instagram como Vela La Fogata.